Ceci, l'adolescente génisse, l'aïeul de lui au nom d'essaim, au nom de bandes d'hommes de la guerre, ceux-ci à leur tour mangeant de la chair crue, la sacrifiant, répandant l'eau inaugurale au vent qui pousse des cris. Elle sera grosse du dragon de la pierre sporade. Elle l'accouchera. Celui qui couche avec, la cherchant dans l'environ des plages de Salmydessos, alors qu'elle tranche la tête des Grecs, aura longtemps séjour sur une roche blanche, et l'écueil d'écume auprès, les saillies en la mer, les défilés au sein de l'étrange, et les bouches du fleuve des Celtes désirant passionnément sa femme, qu'un jour, dans un meurtre sacré, et l'égorgement, une biche offrant sa gorge soustraira au couteau. Le désert qui s'étend, perspective en défaut et qui fait profondeur, c'est à partir du point où les vagues se brisent, heurtent de l'une à l'autre, le désert qui longe le caillou arrondi par le frottement de la vague, la plage. Il aura nom la course du fiancé. Là, il gémira. Gémir sur son malheur, sur le navire futile et vide d'horizon, sur elle disparue, essence différente, visage hors du visible, elle changée en vieille peau, et aussi près des vases où recueillir le sang rituel et l'eau auparavant le repas, vieille ride qui attisera ce qui bout dans la cuve aux profondeurs de mort et non-visage. Vieille peau noire qui soufflera sur le feu, faisant cuire pour le repas dans la marmite, à viande, les chairs découpées des morts. Et lui, il foulera aux pieds ce qui s'ouvre en l'intervalle des champs, l'espace de la city, gémissant. 5 ans, pour ainsi dire, soulevés d'un extrême désir vers ce lit où se réunir. Mais ceux-ci, autour de l'estrade du divin, le mouvement de l'accomplir qui parle, trouant l'instant jusqu'au futur, y virant le possible en coupant en morceaux les petits, hors du mouvement de dire, avec leur mère, s'étant garnie une seconde fois du joug des bœufs, d'un dit qui enferme et contraint qui y parle. Serment. Ils armeront leurs mains d'une solide rame plate, auparavant vers le divin des grappes et du débordement, lui qui sauve des souffrances, et vers lui, ils ont clamé des cris de joie, vers lui qui fait tomber ce qui s'éprouve, le malheur. Vers lui alors, dans la profondeur et le plus reculé, alentour de la grotte du divin lumineux de Delphes, et qui préside à l'avantage vers lui le taureau, cet autre a donné le signal de l'inaugural et secret des mains lavées au sacrifice clandestin. Lui, le chef des 1000 hommes d'armes, de la bande déployée qui va tout dévaster, chef duquel le divin s'acquittera de la grâce récente, de ce réjouissement qui offrit la victime, lui le désir en l'allée de la vigne et le chêne, et la nuit d'orgie, la nuit illuminée. Il retiendra le lion hors du festin, il réprimera la possibilité de son empreinte, son pied sera tressé, noué par les tiges flexibles, l'osier, afin que n'advienne pas au visible l'arrachement de l'épi jusqu'à la racine, et la tonsure, et la moisson par ses dents, sa mâchoire déchirante. Je vois, il y a si longtemps, la dissémination dans l'enroulement de la spirale, des navires malheurs qu'on tire pour descendre à la mer.
il rampe sur la substance âcre, et la mer, il siffle et traverse en tant qu'un graissement et signe vers la terre des pères. La terreur, la menace, ce qui accule et lèse, l'incendie et le tort. Assistance. Si sur l'île baignait le vainqueur, si Calmus à Lesbos ne t'avait engendré, toi, le guide des ennemis, la quatrième semence de la colonne souffrante qui supporte le ciel, toi, la dévastation de fond en comble, sur cela d'un sang strictement identique, toi, divin de la danse de guerre, le prêtre, le châtré, l'aveugle, et le plus hors méprise, divulguant tout ce qui importait. Secours. Si mon père n'avait pas repoussé et fait lointaines et disparu les réponses d'un dit inaugural, et aussi l'épouvante qui survient la nuit sans finir. Secours, qui n'avait pas à cause de la race scellée le doublé, eux, cadavres en un seul partage. Car il avait brûlé et fait cendre le corps par le péché violent. Non ce qui s'enfle, les vagues, ces malheurs n'eussent pas tout résolu et dissous. Et déjà, lui qui lutte et qui tue les enfants, il voit par un regard intense et pétrifié le bouillon des mouettes tirées par l'enlacement des voiles, par la vieille reine, la concubine d'Océan, couler de l'alentour. Et déjà les deux enfants, avec leur père, sont brisés et détruits. Ils furent frappés à la gorge avec une meule solide et à moudre le grain par le chef et bon gouvernement. Ils avaient autrefois échappé à la mort, enfermés dans un coffret et jetés dans la mer du fait des mensonges d'un joueur de flûte. Lui, le vieux, amolli par quelques paroles, trop convaincu, il devint l'odieux cuisinier de ses enfants. Lui le nourrit de mouettes et cueillit au filet de lin du pêcheur. Lui aimé des mollusques, de l'ellipse du coquillage. Il a enclos dans l'ouvert du coffre ses deux enfants pliés en deux. Avec eux, la douloureuse, dans l'insaisie des signes de ce que prescrivait sa mère la divine, mémoire, hors d'y commémorer, glissant infiniment à l'inachèvement et au voile l'oubli. Il mourra, la poitrine creusée par un poignard, et la tête en avant, tombera sur cela, le visage. Et déjà Myrina, la ville parfumée, et le resserrement dans l'environ de l'abrupt rivage et de l'escarpement et l'ourlet sur la mer, accueille, près le désespoir, le souffle hennissant et brusque des chevaux. La mer et l'âcreté de l'élément, alors le loup étincelant de feu, dans la véhémence des pattes, se sera enfoncé violemment dans le lutime du sable et traqué du reflux. Il ouvrira la bouche origine de l'eau dans le sifflement où jaillissent dans l'alentour du sable l'eau brillante de joie, claire et disrupante, les sources ouvertes et tant de temps cachés d'origine manquante. Et déjà le pays brûle par la guerre, la danse et le bondissement. Le signal donné par le tournoiement de la conque marine du mode ensanglanté. La terre, contrée, déchirure. Toute la terre sous mes yeux dévastée gît. Le champ frémit comme du blé, des lances, et par elles brillant, mais seul, de la réverbération, j'entends le mouvement de gémir pareil, aborde le visible sur le faîte et l'enceinte, au haut escarpement où culminent les tours.
fasse l'air brûlant immobile sans air, vers le site puissant et qui fait prévaloir la région soustraite au vent bleu retentissant les cris et les larmes des femmes, déchirant leurs tuniques et lacérant leurs voiles, les femmes désespoir, coup sur coup, tour à tour, accueillaient les désastres. Cela, pour toi, mon cœur malheureux, cela, le mal même, cela te mordra. Cela, le plus haut des malheurs, dès lors qui se ruera, violence, l'aigle bleu, joyeuse couleur, brillance mort proche du noir, porteur de lance, il décrira le mouvement d'ornière de hauteur, d'inabordable air libre jusqu'au sable désert. Il écrira l'empreinte de ses ailes sur la terre en friche, et stérile, et déserte. Et ce sera la courbure ornière que façonne et que scelle la marche qui recourbe, le sillon de labour, littéral, qu'inscrit le conducteur des bœufs. Il fend, disjoint, la terre, alors unie, intègre. L'aigle, il va pousser un cri aigu, inarticulé. Il va pousser de son gosier un cri le plus glacial, un cri qui ne s'harmonise pas. Cri pur, irréductible. Si vite ayant, lui, le bébé le plus aimé de tes frères, de cela tombé du ventre même, si vite l'ayant saisi, le fils, la mère, cloué d'effroi, l'aigle bleu redressé vers le plus haut de l'air par ses griffes. De son bec il déchirera son corps, il l'ensanglantera. Il teindra par le sang répandu par ce meurtre le blé de son enfance, et les champs du pays, le sol de la plaine. Il aura pris le don d'échange du taureau, déjà dit. Il aura soulevé, dans l'exactitude du plateau de balance, à son tour, il aura répandu une somme en retour, égale or d'horizon, la masse rouge et lumière au poids fixé du pactole. Alors il s'enfoncera, plongé dans l'évasement de la cuve de vin débordant de délire, pleuré par les filles voilées d'eau, et elle qui aime les éclats translucides des eaux du Béphiras. Et si haut regard de la montagne, fondante dessus la plaine comblée, lui, le vendeur de cadavres, celui qui craint d'avance ce qui échoit, la mort, celui qui aura la force de se plonger dans une robe de femme tout autour de son corps, d'atteindre du hoquet de la navette le rouleau vertical où débute la trame. Le dernier vers, la terre malheureuse et hostile, qui y jettera les pieds et qui, mon frère, se blottissait de peur jusqu'au fond du sommeil, effrayé par ta lance. La chance, quelle colonne tu abats, quel principal pilier par toi s'anéantit de toutes les demeures, et du séjour rétracte la patence et efface le gîte. Tu soustrais par en dessous le soutien d'une terre malheureuse,